Лайк инватуризму ахӕм сӕргондимӕ проект цӕуы республикӕйы. Сӕрмагондӕй йӕ расидтысты, се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы фӕсивӕдӕн. Сӕйраг нысан – се нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ сӕ авналӕнтӕ цыбыр кӕмӕн сты, уыдонӕн арӕзт туристон маршруттӕ парахат кӕнын. Фестивалы кӕронбӕттӕны та ацыд фестиваль «Уацамонгӕ». Цавӕр арӕхстдзинад хъуыди равдисын финалы, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Канд национ кӕфтытӕ нӕ, фӕлӕ ма вокал, аив ныхасы арӕхстдзинад ӕмӕ ирон къӕбиц. Фестиваль «Уацамонгӕ» Цӕллагты мыггаджы мӕсыджы ӕрбангом кодта, се нӕниздзинад хъыгдӕрд кӕмӕн у, уыцы фӕсивӕды. Цӕттӕдзинад равдисын, уыимӕ райгуырӕн бӕстӕйы тыххӕй фылдӕр базонмӕ ссыдысты Рахизфарс ӕмӕ Мӕздӕджы районтӕй. Искӕмӕ бахъарӕд адӕмы хъыг, Дзылӕй мӕстӕй уӕ исчи фӕрисы. Алыхуызон нывтӕ, быдӕрчъитӕ ӕмӕ аппликацитӕ. Равдысты ис хурӕнгӕс сывӕллӕтты куыстытӕ. Се ппӕт дӕр сӕхи къухты арӕзт. Ацы гӕлӕбу бацӕттӕ кӕныныл Диана Синицына архайдта 5 сахатӕй фылдӕр. Поделки хорошие, все руками делала. Много делаю, зарабатываю деньги. Перед вами находится состав театра-студии «Солнечный город» для солнечных детей. Это актеры. Они настолько одарены и талантливы. А Эля, она тоже любит рукодельничать. И в свободное, видите, от учебы время, посмотрите, какие она делает панно. Это объемные панно. Ноджы ма адӕмы размӕ рахастой Нарты кадджыты хъайтарты Ӕхсӕртӕг абалцӕг кодта Донбеттыртӕ ӕмӕ Ацӕмӕз цӕгъды уадындзыл. Уӕдӕ снывӕфтыд кодтой Сатанайы дӕр. Нӕ ирон ӕрыгон рӕзгӕ фӕсивӕдӕн сӕ зӕрдӕ кӕй рухс кӕны ӕмӕ ацы хъуыддаджы сӕ ныфс фидарӕй-фидардӕр кӕй кӕны, уый ӕнӕмӕнг у. Мӕ мӕ зӕгъын фӕнды фылдӕр, цӕмӕй адӕм ӕрыгӕттӕй сӕ зӕрдӕ зӕгъа ӕмӕ ахӕм дзӕбӕх фестивальты, цӕмӕй фылдӕр арӕхдӕр цӕуой ӕмӕ сын сӕ ӕнӕниздзинад дӕр уымӕй дӕр фидардӕр кӕндзӕнис. Мӕнӕ махӕн адӕм цӕуынц, махӕн дӕр ӕхсызгон у нӕ бон кӕй у фӕкӕсын. Бамбӕрста, цӕгдӕр бамбӕрстам, дзӕгъӕлы кӕй нӕ фӕрӕзтам ацы бынӕттӕ, уый хорз адӕм нӕм цӕуынц, гайтыма мӕнӕ нӕ бон баххуыс кӕнын у, фенын сын, чи кусы семӕ, уыдонӕн сӕ бон равдисын кӕй у сӕ курдиӕттӕ. Уый махӕн дӕр куыннӕ у ӕхсызгон ӕмӕ нын зӕрдиагӕй зӕгъӕм, дарддӕр дӕр куыд кусой, нӕ сывӕллӕттӕ дӕр куыд цин кӕной ӕмӕ мах дӕр архайдзыстӕм дарддӕр дӕр, цӕмӕй рӕстмӕ уой хъуыддӕгтӕ дӕр. Форумы программӕ разынд хъӕздыг ӕмӕ цымыдисаг. Фӕсивӕдмӕ бабӕрӕг кодтой ӕфсӕддон намысы бынӕттӕ, уыимӕ Ирыстоны кувӕндӕттӕ. Ӕдӕппӕтӕй фестивалы бацархайдтой 25 адӕймаджы. Иннӕ аз Уацамонгӕ ацӕудзӕн 25-ӕм хатт. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Диана, Ирыстон хабӕрттӕ.